mayam kurumzari taunariba mayamse aina nungaijadaba khar leibadagi mayamda wafam khara phongdokjage tawbani akhoi Manipur ima leibakta hujik leiriba phibamse mayamna loina khangaba ngatani problem mayamse loi solve tawrabra akhoi Manipur gi se leiriba issue mayamse loina problem leiri mayamse loina solve tawba ngamabra hujik se illegal immigrants mapandagi changjal liba mayamse loina masa khangdokpa ngamabra phangbam thokpada phangdan leiriba akhoi right maitai gi ST gi recommend tawba ngamabra kanghu kharada akhoi gi phangbam thoktana phangaga leiramiba status mayamse sigi lokthokpa ngamabra mapandagi changjallakpa singsina tawramiba akhoi gi Manipur thugainaba khaliba plan ama khalamiba plan se sigi mayokta changjanba ngamabra highway huzik thingaga leiriba akoi freely movement tawba ngamdriba se isagi Manipur citizen amana Indian citizen amana isagi state ta free movement tawba ngamabra lanje nakliba IDP singna mayumda hanjingba ngamabra sigi mayam problem mayam se loina solve tawba ngamabra natraga on the process ta leibra sigi issue mayam se loina divert tawre haira kanda loina nathai khraga leiriba political party singna politician singna ayamba isa gi party politics tawnara aga 2027 gi election da khoina mai pa ati adu tawgani ada tawgani haina chatharak laga issue mayam se loina divert tawkhraga agenda mayam se loina divert tawkhraga political party haibadi yekna basi kanano bo haibangam da political party mayam leiri hoji khoi Manipur da amasu yana bachatpa isa gi party politics tawnaraga main issue main agenda se leiriba mayam se loina divert tawraganda election da focus tawbadawna 2027 gi election da focus tawbadawna sigum mayam se machoi tanaraga aina phai mana phatte aina phai hainaraga machet tanaraganda party politics tawnaraganda main issue agenda mayam se loina divert tawkhraganda akoi ima leibak se leiriba akoi mayam se machet tanaraga hunaraga amana ma hunaraga punjandaba mukhai hunaraganda leiriba se tasengna nungaijade politics tawbiu political party gi isagi political party do fai haibiu kaim kaiba leite but main agenda main issue dai divert tawbiganu akhoi gi oiba main agenda se karino akhoi Manipur se karamba phibam dano phadoise karamba problem se pukhala kan issue se solve tarakanda akhoi tangdu leitana leigadoino haiba se sida hana focus tawbana phai Manipur thugaiba pamba miwai sing makhoi gi di hauzik su punna jantan mantar da separate administration lauri makhoi agenda dagi divert tawdriba leiriba Manipur thugaiba pamba singsi huzik su Manipur thugai gi hairiba akhoi gi na machoi tarakanda issue mayam dagi loina nathai khraga problem mayam se loina solve tawkhrabadawna isa vote campaign gi type da loina masa gi area jaga ra chathanak libase politics tawbiu political system na semdokadoini koi imalai bak se but tawnariba akhoi gi huzik leiba scenario sidadi yengbada naha moina youth amoina su yam nungaijadaba haidi political party yawning badu yawbiu kaim kaiba leite adubu akhoi si ima lebaga thoiba issue si sini ko akhoi sidi party gi politics tawraga su sigi issue sidagi divert tawhanba yade ko so we have to focus in these issues the main issues are this sigi matang sidadi we have to be one haidaba makai isa gi da khanba manba mayam ama tholaga hujik campaign jatharaga akhoi gi vote gi oina focus tawnariba mayam se ai tasengna request tawjari akhoi hunba natte ngangba natte ese ima leibak nungsiba amana ima leibak nungsiba kharada ingangjabane na khanbiyu si matam nate adugi amtang punjanabiyu mi yeknaba Manipur thugaiba pamba singna laukidoba khudong chaba mayam do koin uba phangjai aduna si punjanabagi matam sida party politics na machet tahanba manba ma yauriba tahaliba singse si amtang punjanaraga sigi leriba attitude se tawbidanaba ai request tawjari akoina request tawjari aduga aikoigi main pandam main issue se sidagi divert tawbiganu isana campaign chatharasu jaga campaign chatharasu main issue da focus tawbiu main issue da divert tawbiganu
पार्टी की आइडियोलॉजी ओइना मांग थंगा ngangbiganu अखोई की मेन इशू दा अखोई ना हाइगदबा अखोई मणिपुर से कुमाइना फगदबनो हाइबगी इशू दा ओइन थोना लेना हाइबियु अदु इशू दा हाइबियु नतबिदा पार्टी की अखोई पार्टी ना सी तौरदी सी फनी अखोई पार्टी की दी सी फई मादी याम फई आईडी याम फई अखोई दी याम फई ना हाइनरकांदा अखोई इशू में आदि लोय डाइवर्ट तौगिबा मानबसे सी तौबिगनु अखोई नहा मोइना इरेचा अखोई लेइबा मयाम से अखोई येंगबदा न्यूज़ ताब मतमदा नत्रगा मीडिया दा उरप मतमदा तसेंगा थमोइ सेंगा नुंगाइजदे हाइबगी दमकता आई फोंदोकचबनी